Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík Me 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé zibá uggúa uzo théng hoór, íte moijjé buli hoór. Uzotte hoódde NLD partor program hotá hoibar ejazot asé dé zete híte. Íte moijjé héng hoór. Íte uggúa agelóti militari accíl, korib 48 bosór no ho bosór boc faiyé héng hoór. Íte militarir bouji accíl, bouji zimmadari adai goijjé dé uggúa héndilla manúic. Zaiyóre NLD partot zaiyóre pozatu ziyán hotá hoibálla ítara de asé, gura partor torfótti ejazot dil. Toi yá moijjé buli hoiyóre de asé, bou muzomen thunge ítara naingan dhobai midiya ziín asé, iínor mazé ceña goijjé. Tóile Doktor U Win hoódde híte maf saiyé dé eçé, te nizoró saiyé, tarar NLD partir torfóttiyo saiyé. Kiyá, tara Rohingyare beci onnai goijjé dé yían, tara accíl yíanoré de asé dóri raikké. Hoi faijjé. Maincé hoódde, beçiyan óile marai buzé, beçain óile arai buzé, en hoódde, ítara de asé, na maraiyé, na haraiyé. Ítara ki goijjé dé? Harami goijjé dé. Ítara añárar loiyóre, Rohingyar loi harami goijjé dé. Moge kelaiyé ítarar loiyóre, ítara añárar loiyóre direct haserot goijjé. Sirif bouda bata no de tolla. Abraha Rakoyan. Tóile aziyate goto háliya moijjé en hoór, ziyán naingan dhobai de asé, midiya ókkol asé, ítarar torfótti hoór, toi furai giyé. Mogor tar zoriya añárattú beci nuksan ókkol óiye Rohingya koumottú. Uitará ítare hoó baiyé, íte hoiyé, yíanor zoriya beci nuksan ókkol óiye. Ebar só Rohingya báiyain kucíc goró, híyan eriyóre decót zaibogólla, yían tulóta noiya uggúa point cúru goró. Eto dóilla kucíc gorór, decót zaibar kucíc de bere noór. Beci hom. 0.001.1% udda decót zaibar kucíc noór. Hodún manúic bidecót giyé, hítara éçe hámaiyóre hár. Zará kemot aiccé, ítara kemot hámaiyóre hár. Racen dedde ín hár. Kiyé dola gorér, kiyé beser, kiyé bizinis gorér. Ó Rohingya báiyain ókkol, tuáñrare bidecór gíne bout bosór furusa, nizor gín nize faiyó. Duk gorí loiyó, zeng gorí loiyó, hotoán decór mazé Rohingya ókkol asé. Kiyé aijjó furusat asé, aij kiyé aijjó furusa no, das kiyottú furusa furai giyói, ar kiyottú furusa asé, kiyé foicá hamai farer, kiyé no farer, hoto dóilla asé. Zedún pordecór mazé manúic ókkol asó, iín bekkúne decóttu neelibálla zendilla ain belaiyó, abbar decót zaibálla héndilla ain belaiba. Kiyá? Zar decót thiañ, te loi felaibó de. Sirif tuñí háiba de híin be táibo, ya ar kiccú tuáñr átot mazé táibo de héndilla nái de. Sirif tuñí háiba de híin be táibo de. Ar kiccú tuáñr átot no táibo. Decót zaibálla ain belaiba de. Decóttu aibálla, neelibálla bóliyoré, zaf diyoré, fanir mazé mori zoór goi. Házar házar manúic. Malaysiar lefot bari zat, Thailandot kuccót bari zat, Bormar faáre faáre, Bormar doriyaye doriyaye mori zoór goi zaibálla bóliyoré. Lekin dec azad goríyoré, dec oinno koume ziyán loi félaiyé hók híyan loiyóre, dase decót mazé tokiyot óibolla híyan no. Noiya zermaicca, zermaic foille zor dile, fouror mazé zettót ekkana ekkana zoror fuça fore, mase agori táke. Mase agori táke, direct zoror fuça íba háibolla. Ap hodúne aguri nofaredde óile holla tolla loiyóre, híine han mari mari farottú zinti faní lamer híntu uor mikká uçé goi. Híntu mutora faní sassa lame de uwa, zoror faní, híin hái háiyore uor mikká uçé goi kélai kélaiyore. Héçe manúic ókkole híinoré dóri dóri há. Kisbore, goitta dula bore, hóto dóilla dula boriyóre górot loiza, kissú ziyata rakí há, kissú mari há. Yián Rohingyattu ze. Rohingyar kalcaror bútore cis yián Rohingyalla buliyóre last ó fast ó. Cúru yó akéri yó yíñot mori zagói Rohingyar kaháni. Hoçur mas zin uzan uçé, mutora faní faile, ekka ekka zot dile, 9000 maicca, tóile Rohingyar hálot endilla. Foirot, dec hóde yián foirot dóil, doriyar dóil. Yiánot táito nosódde. Bidecót zor goi de. Bidecót mazé zaibollá zendilla moror, bidecóttu decót zaibollá uggúa héngorí mora foribó de héndilla thaim beci hañsé. Tuñí bidecót citizen logói, mitizen logói, dizen zeto dóilla asé bekkún logói foriyar decór mazé. Tuáñr ze honó citizenor matát mazé Rohingya en hoiyóre leká asé de híane tuáñre señsaiyóre héçe nibói. Fargai dibo eddin eddin. Zeéngorí guzoriyóre decóttu neeli zaibolla kucíc gorór, hénti baró teripol gunna de asé, guzori bade decót abbar golibolla zaibolla. Kiyá? Moloi sáfe waaz hoiyé de eçe fúinna no hoó zani. Ekkán kétir mazé, tormuz kétir mazé, ciyal goillé. Goli no faredde óite zore gorí zukkúra mari mari ere thiyara gíra diyé de. Bollic gari gari ere, hoóñsi mari. Beci ekka gura mikká fóñt honó dile meçi tiri kuriyóre garaiyé, giya kuijjé, fóñti battú goli no fare. Dui tin din uwaiccá táki, ciyalottú buddí asé, dui tin din uwaiccá táki, gula kétit goillé. Háñdai háiye. Háiyoré só hát din aicon zettót háiye, háñdai boillé. Bout bol aiccé gaar mazé. Ebar gula honahár honahár sek gorédde eçé ciyal goillé de. Lora cúru, loraite, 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 fiçite, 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 fiçite. Ciyal uggúa dake ete zan, ite tor moidanor mazé haró honor dórer. Intu dai hikka zargói, hintu dai hikka zargói, loradde, fiçedde, maredde. Só hát din aicco dor din fán lorai. Gaat mazé foóila ziín bol accíl, foóila ziín leça accíl, leça taite goillil goi, ya, yattú bare leça óigiyoi kiyá? Duñri dañri lorailé motor gator guñrat zailé íte nuaré. Háiyore bol aigiyoi de bidecór mazé. Fune dhebalot bazer goi, feto dhebalot bazer goi, ki beçiyain hoó, ki beçain hoó, Allar Rosul hoçé, dec hoçé, fuain hoçé, hoói udda no fare. Ene diyangail uçé fán luçiyóre neçi roiyé, kiccú hoói no fare. Hoóde. Bout kotá bútore. Kiccú hoói no fare. Bidella oppaiyé beçiyainde fuain udda no soler. Beçainde de decór uzu no sar de no sar beci issa. Mane, toi loraite, loraite, loraite ciyallare. Ite ekkere neeli no fari. Foóila tin din uwaiccá táki kéti goillé né? Ya só hát din uwaiccá táki kéti neela foijjé. Fiçaiyó háñdai háiye. Gar gussó yé fura nai. Háñdai fiçaiyó háiye. Só hát din uwaiccá táki uite loradde gula kétir bore bore duñrer lekir hái no farer. Kiyólla? Fet bari ói zaiboi, gat bol beci ói zaiboi, hánattú neeli no faribo. Ó báiyain ókkol, tuáñra ze ze decót asó, bizinis gorór, tejariyot gorór, foicá hamor, dola gorór, hoór. Kiyé kessú loi zai no faribo. Honó kiyé étella gula kétir ciyalor dóil Rohingya mesal. Ze ziyót asó, ze durot asó, kucíc goró na decót mazé thaim thaite, cómoi thaite añçó, sombotti thaite baçó en hoódde. Sombotti thaite baçó na. Thaim thaite zoóna. Thaimor uore tuñí mehénot gorí farodde ottót, tuáñr gat bol asé de ottót, bol diyóre hamaiyóre dec azad goróna. Dec félaiyóre hoçé zoór goi de. Doriyat zai moror, lefot barijat zai moror, Thailandot, Thailand cokkorot mazé zaiyóre foror goi, Malaysiar Malay cokkorot mazé zaiyóre foror goi. Karon hotá ar kiyólla zoódde. Ki zer fuain ó di felor, morot fuain ó di felor, cótkara tin zon ó no foóñse, 95 zon mori boi táke, zana zulum háiyore, awara pagol kuttar dóilla rastaye foñte gañçe Rohingyar hóbor. Kiyólla? Aijjó thaim asé. Aijjó añára bigiri, bigiri di, bigiri no zaigói. Aijjó átottí añáráttu giyan ó zagói. Báiggo lokki neeli no zagói, hodún neeli no zagói, dec wagaira aijjó átottú no zagói. Zaibolla saádde, kucíc goródde. Onora kucíc goró. Foriyar dec sáro bazi ókkol, nizor decót talac goró. Ar no neilló decótti, hóde tuáñra bec hamor niki, Malaysia giyó de ítara, Amerika giyó de ítara, boyoda asé, London zadde ítara, Japan zadde, bec hamar de ni no. Wallahi, bidecór hamani zodi, bidecót mazé aiyóre maincé duk goré de endilla zodi decót mazé 1 bosór duk goré, dec fottí gór dui tala ói zaibo. Decór fottí gór dui tala ói zaibo de. 1 bosór ham goillé. 6 bazi uçór, 7 bazi uçór. Unti moirottót gúm zai zorgói, fet búri raite raibbar gúm zai faror. Eçé na gúm, bidecór mazé na setonot ai faror, na gúmot ai faror. Gúm gile motto baijjai hóde karunor thiya de, góror keriya de, fanir keriya de. Dorza baijjai. Ze ze decót táiba táko, ar decót na karunor keriya, na fanir keriya, na gór keriya. Wallahi, hoi udde no fari, hono mikká kiccú. Na eçé seton tái faror bidecór mazé, na gúm zai faror. Hétolla beci cántir dec. Táko tuáñra, no neilló. Bidecót asé de ítara beci dukkót. Amerikar mazé zará asé, hítara hoódde ki añárar decór mazé añára engorí duk goittám. Thaimoré engorí pabondi diyóre kimot ditam. Beinna 6 baze lóti háinna 6 baze fán. 15 gónta, 20 gónta ham. Oinno oinno decót Malaysia ucká ekká giyé de ítara gónta darat 20 gónta, 15 gónta óde ham goittám. Bilar hanor cúna di faittám. Tuáñra iín hóbor loó na, decóttu neilibar agottí. Hóbor loó, baade neilló. Bekkín faidat táiba. Aijjó hoóidde ki foriyar dec eri do, nizor decót talac goró. Yián kucíc goró báiyain. Yián sobse betar. Zargán tar dec, añárar dec no. Añárar decót zaiyóre añára ruar gusá lagaiyén diba, yé dán dibo, bát dibo. Ker fuçile guriye hái faribo. Wallahi, pordecór mazé yián nái. Iín bekkúnottí marum. Fottiyán kina. Kina háibolla kiyólla decóttu neeli zorgói. Decót táko. Decót dake táko. Sói sombot ziín zuraiba, híin yíantu loi ekul udda farai no fariba. Thennafor hál udda tuáñre faraito no dibo, ekul asé de ítara siriyore thañi lobo laibo. Tók de Malaysiattú, Amerikattú, oinno oinno duniyaittú zaiyóre, iín thiya fucá loiyóre zoluwar gorí Bormat zaiba. Iínor hotá felaiyóre. Híyan mazé ekkán thennafor hál asé de, yían udda farai no fariba de. Zendilla matát uggúa muza loiyóre aiccó, héndilla ek fuza loiyóre zaiba goi de. Baki bekkún ode eri zagói. Sirif nizor decót loiccé síyanor kimot de. Kucíc goró. Allaye rahámot gorouk bekkúnore. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.